Үтүө күнүнэн күндү Элгээйи тыгын сөбүлээн көрөөччүлэр, биһи бүгүн Элгээйи нэһилиэгин олохтоох дьаһалтатыгар ыалдьыттыы киирэн олоробут. Биһин билигин нэһилиэк баһылыга Павел Анатольевич Григорьевы кытта кэпсэтиэхпит. Павел Анатольевич, здорово. Здорово. Дьэ, аан бастакы мин боппуруоһум былаанатын эн балаҕан ыйын быыбарданан үлэҕэр холоҕор киирбитим. Онон дьэ бу ааспыт сыл түмүктэриттэн тугу кэпсиэҥ этэй? Туох Дальше вопрос. Бу 2 хирбекке хыл Эргээн нэһилиэгэр үчүгэй хыласта диэххэ Эргээйигэ клуб территория мини парка тутулунна. Онно оборудование бибиэрдилэр уопсай суммата 12 миллионнаах. Это управление архитектуранан барбыта. Эрдэ конкурска кыттана Гаврил Геннадьевич Такаяннар тысяча долларынан барда это финансирование-то. Онно модельная библиотека тутулунна. Эргээйигэ ити улахан туох. Уонна суолбутун оҥордубут. Бу Староватов уулусса балтараа километрдаах буолан оҥоһулунна уонна төһө кыалларбытын бюджеппытыгар баарынан кыра суолларбытын эмиэ оҥортолоотубут. Уонна улахан үлэлэринниктэр уонна бу сыл үһү-балтыс декабрьга туох биллибитэ Элгээйскэй врачебная амбулатория тутулларын туһунан госконтракт баттаммыта. Ол онно сыл бүтэһигэр улахан үчүгэй сонуннаахпыт. Уопсай суммата 197 миллионнаах. Проектно-сметная документация экспертиза 7 миллион, 300 тыһыынча көрүллүбүтэ, онтон 190 миллион строительно-монтажная работа уонна ол киһинкилэрээһинэ объект. Һээк, онтон дьэ бу сылга киирэн баран, бу сыл бу буоллаҕына Россияҕа учуутал уонна наставник ылынан, Саха сиригэр Ил Дархаммыт үлэ ылынан, Унтаар улууһугар тыл тылынан биллэрилиннилэр дьэ. Бу сылга дьэ туох былааннардаахпытый ону кэпсэтиэххэ эрэ. Холобур, бу нэһилиэк бюджета быйыл хайдах көрүлүннэ, бу кэнники сылларга үлэлээн кэлбит социальнай программалар эмиэ салгыы буолаллар, көрүллэллэр дуо диэн. Аха. Уопсай бу бюджеппытыгар биһиэхэ быйыл Элгээйи нэһилиэгэр 2 миллион 350 тыһыынча диэн бигэргэннэ, ыллаан отуохпут. Ол иһигэр биһиги администрация содержаниета киирэр уонна клуб содержаниета киирэр тиһигэр. Онтон программнай ити мероприятиеларбытын аһалгы хайыахтаахпыт. Ити урукку ыытар конкурстарбытын импортын быйыл эмиэ аһалыахтаахпыт. Уонна быйыл эби поступление диэтэххинэ ППМИ-га кыайбыппыт. Ахсынньыга биллибитэ. Онно эби бюджеттен 2 миллион киириэхтээх, ол бүгүн 2 миллион 300 бүтүөр 2 миллион эбиллиэхтээх. Оны соглашение подписатахпытына биирдэ бюджеппит эрэбэбит. Онно ППМИ готов диэн кисиэппит. Оснащение спортивным оборудованием и инвентарем спортивного зала диэн. Ити общая сумма 2 миллион 400 көрүөхтээхпит. Онно оборудование аламмыт спортзалбытын хайыахтаахпыт. Ага. Тугунан үлэлэтэммит элбэх дьон сылдьарын курдук дорогатын көрүнэллэрин курдук чөл олохтоох буолалларыгар диэн оннук проектаах кисиэппит. Аха. Онтон дьэ бу тутууларбыт киирдэхпинэ бу балыыһабыт туохха киирэн отон тиэллэри ааһан ыытан тутар киһитэ быһаарыллан дьэ бу дьоннор хайдах хамсанан иҥэрэллэрий? Аа бу бу тохсунньу куоракка баран көрсө сылдьыбыппыт. Директ туох диэн ООО Северо-Восток стройдизайн тэрилтэ кыайбыта. Тугу контракт баттаспыта. Кинилэр туох диэн кыайбыттара три в одном диэн улаата балыыһа проектно-сметной документациятын оҥороллор бастакытынан. Онтон иккиһинэн экспертизатын ааһыахтаахтар, уонна үсүһүнэн тутааһын барыахтаах. Кинилэр бу туохха февральга кэлиһэ сылдьыахтаахтар. Кэлэн көрүөхтээхтэр ханна тутулларын, а так хаартыскаларын иҥ бартын ыыппыппыт баар буолуохтааҕын уонна биһибээбит Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторуттан уонна балыыһа уонна дьаһалта буоламмыт баҕа санаабытын эппиппит. Онно тугунан техзаданиенан не менее 626 квадратных метров диэн. Онно билиҥҥи тугунан оҥорбуттарынан 607 квадраттаах буолуохтаах диэн баарын олоробут. Онно алта койка-мест диэн, уонна 36 посещений смены диэн. Ити Итиннэ түөрт палаталаах буолар, онтон объект этиҥ былаанынан март 25 сылыгар киириэхтээх. Биир этээстээх каменный буолуохтаах диэн проект. Аха, ону туохтар Ылбыт тэрилтэбит туох үрдэ ответственныйдар манна уонна билсэллэр, хайыылар баҕанаабытын истэллэр. Светлана Пантелеймоновна бээтин баҕанаатын эппитэ. Хайдах буолуохтааҕын хайдах көрөрүн Сунтаарскай сыыр буолан Анатолий Николаевичтаах эмиэ. Онно ол иһин биһи бэйэбит эмиэ көрөммүт эппиппит. Онно бу тугун иҥин ыйыталаһаллар бу Элгээйи нэһилиэгэр хайдах дьиэлэр баалларый, хайдах таһын хайыыбыт иҥин уже бааһыналарын хайыыллар, онно бу оҥоро сылдьаллар пока. Ону биһиэхэ оҥордохторуна көрдөрүөхтээхтэр, ону биһи манна нэһилиэнньэ буолан көрүөхпүт, ону көрөммүт былааннаан тиэхпит хайдах хайыыбыт диэн. Ону биһи ити балы врачебный амбулатория тутуллара биһи туох договор генгиһи онно оһохпут туох диэн баттаспыттар. Служба госзаказчика уонна подрядчиктар баттастахтара. Тех заданияны Минздрав, уонна Министерство экономики согласуйдаабыттара. Онто биһи бу дьаһалталар уонна нэһилиэнньэ тул объект качественный тутулларын хайыахтаахпыт көрүөхтээхпит. Ону үлэлиэхтээхпит. Оту дьэ балыабыт тутулларын дьэ үөрэ истэбит. Ити эту архивын көрөсүлэр ааспыта тақыбыт видеоны көрбүт буолуохтааххыт. Ити үрбүччэ ыланараатыгар урсай диэни переоборудовайдаан ити балыа тутуллан турар. Ити туох да баһарна өтүнэн били эппиэттээбэт икки этээстээх мас диэни билигин уже өбүлээбэттэр. Онон дьэ балыыһаланарбыт үчүгэй. Онтон дьэ бу десапы тутуута туох диэн тиийэн кэлэн турарый билиҥҥи кэмҥэ? А, туох десап тутуута комплексное развитие сельских территорий диэҥҥэ заявка барбыта да биир сылтан үүрэнэ үһүбэккэ сыл хаас эмиэ. Онно туох диэн условно отобранный проект диэн. Ол аата финансировать диэн решение ылла илик, он отказты диэн ылла илик. Ол аата условно отобранный диэн туох эби источник баар буоллаҕына федеральный хаччы көрдөхтөрүнэ онно туох практика бар эбит онно эби көрөллөр онтон онно условно отобранный проекттэр элбэхтэр оны көрөннөр ханнык эми олортон эми талаллар эбит ол условно отобранный иһигэр бар десант тутута онно хатаннаҕына баар бу киириэхпитин тутутугар федеральный харчынан онно проекка кыттарга заявка туох диэнтэй 224 миллионнаах диэн 101 жыл бастакы кварталын сыанатынан десант тутута тоҕуһун миэстэлээх десант каменный вариант онно 224 миллионтан тоҕуһун бырыһыана федеральный бюджеттан он бырыһыана местный туох софинансирование республиканский бюджеттен заявка барбыта Онон ол иһин баалбыт игин үчүгэй буолан софинансирование элбэх условно отобраннага киирбиппит. Ол иһин онтукабытын кэтэһэбит. Онно дьоннор этэллэринэн бэс ыйыгар тыллай биллиэн эптин, хаччы көрүллэр көрүллүбэт, онтон көрүллэр буоллаҕына үчүгэй буолуота, онтон бэс ыйыгар биллибэтэҕин ол аата дальше билиэхпитин наада Ону биржа проегынан хылайы кытта туруохха сөп, ол туохпутун бэйэбит обоснованиебытын көрөннүү хайааммыт ол эһиилэми кыттыахпытына. Комплексный развитие территории туох программа. Онтон та биһиги ол нэһилиэк кыһалҕата итинэн бүппэт. Онто бу хаарбах дьиэттэн көһүү, уопсай дьиэ эҥин боппуруостарга. Аха, туох хаарбах дьиэттэн көрүүгэ туох онтаарылыбыттан заявка барбыта. Ол биһи былаан быһыытынан оттолта квартиралар дьиэ тутуллуохтаах. Онтон 31 квартирата документ барыта иһитэн турар. Онтон заявка ылбыта, туохха департамент жилищных отношений, онтон биэс квартира пока возмещение один тураллар, онно бар квартиралар бу решение суда хайыахтаах, ол ол хайаннаҕына отуп биирбиттэн элбиэҥ онтон былаан быһыытынан үһү биэс сыл буола киириэхтээх диэн, онно туохха программа бар элгээйи кэм. А тутар тэрилтэҥин уже билин бэйэтин хаччытына тутан хаалыы туруон сөп. Главстрой Исаев Анатолий кинилэр бэйэлэрэ хаалыы туруохтарын сөп онтон департамент жилищных отношений тутан бүттэхтэринэ выкуп буолуон сөп онтон онно условиянан туох кинилэр блин данныйдар хайдах блин ол отолта квартира хайдах коридор туруулаахтарын бартын билэллэр данныйдар оннон проектин уже оҥоһуллубута тура жере биллэр кэнчээри детсад утарытынан онно эринин бартын оформление барбыт этэ Кинилэр билигин уже тутан хаалыы туруохтарын эбээлэр. Кыахтарын онтон кэлин департамент жилищных отношений выкуптаанылар эбит. Туттаран киллэрдэхтэринэ. Уоннатан Павел Анатольевич уже хаас төрдүс бэһис ыйын барда дии. Нэһилиэк иһин проблемаларын, дьон хайдах олорорун, туохха наадыйарын эҥин, туох кыһалҕалаахтарын эҥин уже билистээн дии. Онон то инники туох диэн өссө былааннардааххын? Бу күһүҥҥүттэн освещение вот. үлэтин хайыдьабыт. Билигин даҕаны барытын кыайа иликпит. Лампалартааммыт турутааппыт, ылбыппытын тоһорҕолбут лампаларбыт тохсунньуга кэлбиттэрэ. Онтукаларбытын ылан баран байбии туруортахы халлааҥҥа туруортуохпут. Уонна хуобутугар болҕомто уруохпутун наада. Онтукабытын бу халлаан халыйдаҕына уһуобутун оҥоруохпут. Уонна ол тиэр үлэлэр барыахтара. Ону бу кыһалҕалар эҥин кафе эҥин өттүн токуйдаан эрэбит хайдах оҥоруохха үһү. Ону варианнар бааллар, ону токуйдуу сылдьабыт хайдах хайыыбыт. Вот. Аха. Так, би кылгастык, онон түмүккэ. Аны түмүккэ буолан, оттон быйыл Ведийный день били балаҕан ыйын онус күнүгэр эмиэ быыбар буолуохтаах Россия үрдүнэн. Россияҕа буоллаҕына ити Луганскай эҥин эбилэн эбилэн 19 региоҥҥа, 101 региоҥҥа губернатор талыллар. Далее Востокка 5 региоҥҥа, ол иһи Хахирова дии. Ол аны Ил Дархаммытыгар быыбар буолар. Уонна дальше туох быыбардар буолаллар бэйэбит испитигэр дьону подробно кэсэр. Аха, то курдук бастаан туран Ил Дархамын талыахтаахпыт. Онтон иккиһинэн туох Ил Түмэн депутаттарын быыбардара буолар. Онно туох үлэлэһиэхпитин наада, онтон үһүстээн туох Хонтаарлуугар депутаттар талыахтаахпыт. Үс улахан быыбар буолаары турар. Бу балаҕан онус күнүгэр. Улууспутугар бу улуус мунньаҕын депутаттарыгар хайдах хайдыһан куоластыыр этибитий? Быйыл буоллаҕына. Холобура, Дьокуускай улаата турар. Тоҕус уокурукка, икки уокуруга билиннэ. Холобура, ити туох диэн автодорожнай кытары пригородный да ханнык 11 буолла. Улаата депутаттара билиннэ. Биһиэхэ хайдах? А, туох ити ити араараллара диэн туох ити хөп диэххэ хөп то диэтэххэ уонна тугунан көрөллөр ким киһи олорорун онно хайыыллар уонна араартыыллар биир куоластыыр киһиэхэ төһө уонна уон сүүрбэ бырыһыан манна хамсыан сөп хоту улуустарыгар кыра буоланнар онно кыра буолуохтарына сүүрбэһин бырыһыан среднейтан ону Хунтаарлуугар эмиэ онно принцип хайыыр округтарын араара Хунтаарлуугар дэһигин уон уон ырааттыгар буолбут бу хаҥа дьылын округтарын араарбыттара Хунтаарлуун депутаттар уже бэдэр бигэргиппиттэрэ Ону туох минидэпинэн шея түт арааран барбыттар тугу округтарынан. Биһи Дьуоласки диэн округ хаалар. Хоро толон он элгээҥ аара. Элгээйи Дьуолаатты. Аха Дьуолаатты Дьуолас. Урукку курдук аха. Только кырата кэбилден биэрдэ. То элгээйи нэһилиэгэр уон иһигэр икки үстэн тахха куолас тиркиһи кычаабыт. Ол иһин уон хунтаар улууһугар дьон элбээбит. Ол аата биир маннык туох диэн хайаабыттар 16 тыһыынчаттан тахха куоластыыр киһи бар Хунтаар улууһугар ол аата уна сааттан улахан онно биир куоластыыр учаастакка 900-тэн тахха буолуохтаах диэн 900-тэн маҥа тахха да ону туох буолан уон сүүрбэ бырыһа маннык колебайса буолан ханнар аҕыс сүүс хасара буолан хөп ханнар тыһыынча буолан хөп диэн Хунтаарга тыһыынча диэн хайаабыттар да ортотунан онтон биһиэхэ манна Элгээйи кытчан туох дьугалааски диэн хоро толон Элгээйи аҥаара хаалар онтон Оны биһи туугутта Марк өллөрү кытта хайаатыбыт холбостубут. Элгээйи бытта Элейнитин өттө уонна Марк Аха. Ол Марк өлү кытта хайаһамыт Элгээйиттен 604 киһи диэн аахтыбыт маннык тууна пропискатынан ааттаатыбыт уонна Марк өлтөн 323 Онтон 900 Буоламмыт биир депутаттанар. Аха, биир депутаттанар улууска. Оннук депутаттар арааһаҥа туох маннык чугас нэһилиэк границалаһар нэһилиэктэрин кытта хайыын араараллар онно. Ол иһин биһи хаста вариант хоттааннар оннук маркөлө ордук табыллар курдук манна. Хайыҥа тиэр гол иҥин тиэрэр гынан баран оннук буолар. Онно уруок наада болҕомто депутаппытын таларбытыгар иҥин. Ол иһин Тэһэ уонна былаана дьэ түмүккэ Павел Анатольевич Элгээйи олохтоохторугар дьоҥҥо түгэтиэхпин баҕарабын инникитин үлэлиэххэ хамсыахха үлэ ылыгар диэн санаалааххын Бу быйыл тыа хаһаайыстыбатыгар бу күһүн мунньахтаабыппыт тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин тыллары КФХ-лар кытта онно биһи нэһилиэкпит Арсений Ватсонна барыахтаах ол иһин Үлэ сылыгар биһиги бу буолалларбытыгар игин туох үчүгэй күннэриэхтээхпит, болҕомто ууруохтаахпыт. Онон үлэ бара турар. Билигин бу оскуолалар, тэрилтэлэргэ иҥин диэн баҕар токуйдуу сылдьабыт хайдах үүннэрэр буолалар араарталыыбыт иҥин диэн. Кинилэргэ субаренда курдук кинилэр бэйэлэрин үүннэрэн хайыылларын курдук диэн токуйдуу сылдьабыт. Уонна үлэ сылыгар хайаан быйыл Бары үлэлиэххэ, ким кыахтааҕынан, тугунан үлэлээммит, элгээбит хайдарын туһугар бары бииргэ буолуохха диэн, онно болҕомто ууруохха. Эрэ. Кэпсээнин иһин махтал. Итиилэри бар. Аха. Махтал. Так, таби билигин олохтоох дьаһалта главный специалиһигэр Светлана Николаевна Попова киирэн олорут. Светлана Николаевна дорога. Дороголорун. Дьэ, кылгастык сэргээтиэххэ. Бу биһиги нэһилиэкпит кэнники сылларга Эбилиҥҥи туруга хайдаҕый, астааппыт, төһө оҕо төрөөтө, чэ паһаалыста. Так, үтүө күнүнэн отон кэнники сылларга Элгээйигэ нэһилиэнньэбит движениета наһаа улахан булбатах. Холобур, билиҥҥи туругунан биһиэхэ 1628 киһи олорор диэн ааҕынабыт. Ааспыт сылга биллэн турар кэнники икки сыл курдук өлөһүммүт үрдүк. Оҕо төрөөһүнэ аҕыйах. Ити хомолтолоох, инньэ гынан били нэһилиэнньэ чуть-чуть маннык кыччыыр. Улахан көһүү барыы суох курдук эрээри, билигин манна били нэһилиэнньэни перепись түмүгүнэн ааспыттааҕы Всероссийскай перепись түмүгэр били өлбүтү көҕүрэтэллэр, төрөөбүтэ эбэллэр уонна ол пропискаламмыт эбиллэр, выпискаламмыт тахсан хаалар. Ол иһин ити түөтэрэ хыыпыранынан үлэлиир Росстат. Онон хаҕастаат дааннайынан отой кыра курдук нэһилиэнньэлээхпит. Оттон на самом деле прописката суох олорор киһибит эҥин элбэх. Үксүлэр Хунтаарга, куоракка, араас билишиитинэн онно пропискалаахтар. Ол гынан биһиэхэ ото үлэлии тигинэн тигинэччилии сылдьар дьон элбэх. Вот эти временный диэн тугуй? Временный прописка. Временный прописка диэн онно нэһилиэнньэни постоянный курдук ааҕыллыбат. Временно олорук мин үс сыл кэлэн үлэлиирбэр эҥин пропискаланар. Онтон холобура ол билиҥҥи бюджет туох барыта киһи ахсаанын Вот оннук. Ити нэһилиэнньэбит ахсааһына улахан туохтуур били ночоокко тиксэр киһи ахсаана субсидия дотация кэлэр. Особенно ити балыыһа үлэһиттэр туохтарыгар балыыһа көрдөрүүтүгэр охсор. Итинтэн туох баар штат барыта эмиэ онтон хаалынар. Учуутал, быраас, үлэһит штата барыта холобур ити нэһилиэнньэттэн хамсааһыныттан улахан тутулуктаах. Ол иһин биһи дьоммутун оҕолору пропискалаан иһин диэххэ наада. Билигин оҕо эмиэ пропискалаах буоллаҕына холобур уже плюс курдук ааҕыллыан сөп. Уонна кэлбит дьоннор хотя бы временно пропискаланарга биһиһин аахсыахпытын сөп хагастаатыгытта холобур биһиэхэ олороллор диэн. Холобура боростуойдук эттэххэ маннык балыыһа туттараат. Вот. Бу нэһилиэнньэни көрөллөр. Бу бачча аҕыйах киһилээххит. Десант туттараатыбыт. Оҕоҕут буоллаҕына бачча эбит. Төрөөн Кинилэр били российскай стандартынан гыналлар, инньэ гынан балы биир икки улахан общежитие кинилэр дьиэлэрин олор биир дьиэ олорор дьон хаалбыппаллаа. Ол иһин онно ол балыыһа туппаттар биир дьиэ аайы диэбит курдук. Ону били Онон тылларынан отон дьэ Элгээйи гар олорор дьон манна пропискалаах буолуохтааххыт. Тоҕо диэтэххэ оскуола, детсад, балыыһа хаччыта, үбэ барыта бу нэһилиэнньэ ахсааныттан тутулуктаан өйдүөхтээххит. Холобура эн атыырга пропискалаах буоллаххына, манна пропискалаах киһи хаччытыгар олорор. Онно курдук буолан тахсар. Оскуолабыттан үөрэнээччи таһын туох кэнники кэмҥэ ити 200-тэн таххаҕа турар, 226. Оскуола иннинэ хаастааҕы оҕолорбут ахсааннара эмиэ сүүсчэ эрэ. 102 диэн. То били хиэннэр иҥин кэллэр сылдьалларынан диэн. Студияммыт эмиэ урут 105 64 баллаа билигин 96 студеннаахпыт. Тыылбыт ветераннара эмиэ аҕыйыы тураллар, 13 ветеран билигин тыыл ветерана баар. Оны били Херии сылын оҕолоро диэн 45 сылгалы төрөөбүттэр диэн 82 киһи баар. Оннук нэһилиэнньэбит. Онтон быйыл прогноз арый буолуох курдук били беременнай оҕо төрөөһүнүгэр эбиллэринибит диэммит эрэллээхпит. Оттон дьэ бу сыл 2025 сылга бу нэһилиэкпитигэр туох юбилейный даталар баалларый, туох үлэ-хамнас күүтэрий? Ото 25 сыл диэн бары билэбит. Били педагог, учуутал, аҕа наставник диэн аҕа уһуйааччы сыллара, үлэ сыла уонна улууспутугар төрөөбүт төрүт тыл сыла буолан эмиэ былааннар бааллар. Гынан баран биһиги нэһилиэкпитэ быйыл юбилейбит улахан хуоҕа. Онон чэ ыһыахпытын биир күн эрэ диэн былааннаатыбыт да ити. Сайын 16 или 17 күнүгэр диэн этэр. Онтон улахан ари республиканскай юбилейбит диэн ити Хаха сириттэн бастакы үлэ геройа Петр Хрисанфович Староватов 105 сааһынан республиканскай тэрээһиннэр хаҕаламмыттара хастаһыл буолла. Ол ол түмүгэ буолуохтаах, холор биһи оскуолаларбыт дьоно күүскэ үлэлэһэннэр ити Староватов аатын үйэтитии тойхана кини биһи оскуолаҕа били үлэлээбит туохтаах, уолталаах. Былырыын онон туһанан биһиги нэһилиэкпитигэр Петр Староватов аатынан уулусса оҥоһуллубута, полтора километрлаахата. Инньэ гынан билигин арый туохха үчүгэйдик эппиэттиир уулусса буолан турар. Ото би Элгээйи нэһилиэгэ ити Староватов, Борис Николаевич Андреев, Журавлев, Семен Максимович курдук дьоннор үлэлээн хамсаан оттон Элгээйини Элгээйи дэппит дьоннорбутун биһиги ахтан ханан ааһыттах. Холобура быйыл буолан хинэ эсэ даҕатан эттэхпинэ буоллаҕына бу Никандр Никитич Павлов уонна Ксения Степанова Павлова бу эмиэ тоҕуон сылларынан кинигэлэрэ таххыахтаах оҕолорун диэн туруорсаайдылар уонна манна оскуола олимпиада буолуохтаах Ксения Степановна аатыныгар химияҕа уонна оттон кинигэлэрин презентацията буолуохтаах уонна биһиги бу культура дьиэтэ бу маннык юбилейдары маннык туохтаах дьоннорбутун олох ахтан ханаан ааһарбыт бэлиэтиирбитин олох наадалаанан ааҕабыт. Оннук. Ааспытын актыбат норуот инникитэ суох дииллибат да. Онон холоор олох билиҥҥиттэн бээһэттэн аҕаламмыт курдук буолбатах. Урукку дьоммутун мэлдьи харыстыы, ааттарын үйэтитэ сылдьыахтаахпыт. Ол курдук ото быйыл Саха Республикатыгар спортивнай, физкультурнай хамсааһын үс сыла буолар дии. Инньэ диэн оттон би нэһилиэк дьаһалтатын былааныгар спортзал ремона киирэн турар уонна ааспыт үйэҕэ, бу үйэҕэ били дэгиттэр талааннаах спортсменнарбытын хаартысканан били үйэтитэн биһиитиннэ дьэ улахан стенд оҥоттороор сылдьабыт элбэх элбэх туохтаах лиистээҕи үлэтэ бара турар итиннэ биһиги Туойдаҕалаас музейбыт үлэһиттэрэ Анисия Дмитриевна уонна Марфа Иннокентьевна олус күүстээх үлэни ыытан көмө буола сылдьаллар. Бэлэм туохтар кэлэн ыйаныахтаахтар сотору кинилэргэ. Аха. Светлана Николаевна тон ол үлэ тэҥэрэ опыттаах үлэһиккин бу туох диэн этиэххин баараны бу нэһилиэнньэ билигин туох кыһалҕалааҕый туох проблемалар баалар туох кыаллыбатый кинилэр тугу билбэттэрий тугу туһамматтарый диэҥҥэ этиэм Отон үс сылга улахан льгота эҥин уларыйааһына диэн чэ улахан суох. Ити пенсионнай уонна сострахование фондалара холбоһунан социальный фонд России диэн буоллулар. Хим биир улукку ылыллар чэпчэтиилэр, пенсиялар, туохта туга суох, мэһэй суох оҥоһулла тураллар. Ол гынан баран үксү били через госуслуги диэн. Госуслуганнан киһи личный кабинеттан биэрэр. Билигинэн ханна да Хунтаарга соцуправлениеҕа киирбэккин, паспортнайга киирбэккин, агентство субсидии киирбэккин, МФЦ-га киирбэккин, пенсионнайга олох запиһынан киирэҕин эрэ диэн. Ол онно биһиэхэ бу эдэр дьоннор уонна били оҕо пособиетын туһаналларыгар олус барыта через госуслуги, онно наһаа ыарырҕаталлар. Мин наһаа һөҕөбүн ити. Эдэр дьон эрээри үксүлэрэ били госуслуганы бэйэлэрэ личный кабинет астан, хайаан төһө даҕаны били туһанамматтар үксүөр били манна кэлиннэр наһаа элбэх киһи бириэмэни ылаллар. Оту билэн турар биһи киһи бар көмөлөһөбүт. Кырдьаҕас саастаах дьоннорбутугар хаар разрешениета ылааһын, туох барыта барытын личный кабинеттен буола турар. Иннинэн онно бу специалист кыргыттар маһара көмөлөһөллөр. Ону үксүлэрэ дьон үксэ били бары личный кабинеттен бэйэлэрэ видии гыналлара буоллар диэн проблема. Сөп уонна то уопсай тугунан ыллахха проблема. Үлэтэ хуох элбэх курдук. Ол гынан баран те скрытая безработица курдук. То диэтэххинэ ханна эмэ үлэ туга таҕыстан наһайбахты бэлиэ таххарбатта биһиэхэ холобур дьэ лесхоз көрдүүбүт олонну көрдүүбүт дьэ даже атыыһыт кыайан булбаппыт пекарь кыайан булбаппыт дии итиннэ биһиги гибкайдык дьоммут били быстро үөрэн оххон специальность ылан идэлэрин уларытар эҥин диэн суох Иждивенческай туох уруккаттан баар курдук гынан баран билигин государство наһаа били эдэр ыалга, эдэр ийэлэргэ поддержка буолан кинилэр дохуоттара достаточный. Бэлэмниитинэн олорор курдуктар. Отой за порогом бедности олорор киһи суох курдук. Урут бааллар этэ дии, бу ыал тугаһаан тутта буолуо игин диэбит курдук. Ону үлэтэ суохтарга эмиэ төһө баҕарар туруорабыт. Мин труд Саха сирин киэнэ наһаа элбэх соцконтрактары, поддержка олохторугар ханнык көрсүбүт дьоннорго поддержка диэн. олус элбэх. Соцконтракт эҥин диэн. Ол гынан баран онно барыта документациятыгар кини дохода кыра буолуохтаах. Прожиточнайтан кыра буолуохтаах диэн. Ону быһылтан прожиточнай чуут үрдээбитинэн баҕар киһи элбиирэ дуу, эрээри ону ылан баран кини бэйэ дьыалаастыахтаах, стартовай капитал буолуохтаах, холобур ити 200 205 тыһыынчалалар стартовай капитал буолама бүтэн химилээн хаалыахтаах. Кини телефон массыына туох буолуохтаах, именно дьыала аһарга диэн. Оҕомон кэнники кэмҥэ биһиэхэ оннук дьыала аһар. Дьиҥинэн проблема элбэхпит да парикмахерскай уох, фотограф уох, бат иистэнэр тугуҥ уох, ону олор инник хайдаллара буоллай маалай предпринимательство диэххин эмиэ улахан курдук эрэ самозанятай дьон элбэхтээх биһиэхэ. Нэһилиэнньэ оттон информацияны иһин билэр, биһи кимҥэ баҕарар, хаһан баҕарар телефонунан даҕаны манна кэллэхтэрэ, үүрэн кэллэхтэрэ даҕаны бартын биэрэбит. Огунан баран дьэ фейковай WhatsApp туохтарын наһаа итэҕэйэллэр дьоннор. Оннук курдук. Уонна проблематтан үлэһим биир үлэ миэстэтэ таххааһына биһиэхэ мэлдьи баар. Туойха биһи нэһилиэккэ тэрилтэ барыта бюджетнай диэксэ. Биир-икки били оҥорон таһаарар тэрилтэлээхпит эрээри онтугайдарбыт холобур дальше били кэҥээбэттэр, хайдыбаттар. Инньэ гынан үлэһит элбээбэт. Киирбит уоппуккара оттуур, мичээрийдэ кыралар. Онон добулунап, оннотон холобура. Жолганама сүөһү, билин кырдьаҕастарга эрэ үксүгэр баар буолан иһэр, кыччаан иһэр, кыччаан иһэр. Туһаныллыбат бааһынабыт буолабыт элбэх, төһөтүн да иһин, ол иһирбит аҕыйаҕын да иһин. Холобур, оттуур иһэр оһох буолан үөһииппэппин диир киһи уоҕа. Дигинэ. Ото холобура ити балыыһабыт быйыл тутуллуох курдук бата айыҥаттан ааскытаалыны курдугунна үлэ хамнастаккын өптин олохтоохтор эмиэн олох тутуутугар холобура сүүрэн көтөн кыра даҕаны үлэ подрядка ыаллыы тухтарга ол краскаҕа ити таһааһын рабочий үлэтигэр үлэлиир киһин мэлдьинаата Холобур, бу мини-парка тутуутугар это уолаттар эти хыбаркалаан, онно краскалаан, хин кыра хачанылылар Итинник буолуохтаах. Светлана Николаевна түмүккэр сэту ханаан эппэтиҥ быһалаай. Отон ааспыт тылга биһиэхэ ити түөлбэлэр үлэлэр мэлдьи түөлбэ үлэтэ диэн мэлдьи буолар курдук гынан баран улахан били ыган түүрэн гына быһылаах. Холобур, түөлбэ халайааччыларбыт ыарахаттар, били дьоммут ыарахаттар диэн наар үксэн тахсаллар. Дьиҥинэн барыахтаах, бэйэбит олохпутун бэйэбит оҥоруохпут баҕа. Ким да кэлэн биһигини туоҕа даҕаны тэрийбэт. Ааспыт сылтан алта территориальное общественное самоуправление диэн кинилэр ТОС диэн ааттаннылар. Билигин түөлбэ диэн буолбакка, түөлбэ диэн баар эрээри ТОСтар диэн официальный ааттара. Алта ТОС регистрацияланна устааптарын бу депутаттар регистрациялаатылар. Уонна кинилэр халкы үлэлэ былааннаах буолуохтаахтар. Онтон биэс алтаттан биэһигэр холобур үп хаччы көрүллэн поддержкалыылар. Биэһэн тыһыынчаттан тоҕуһун тыһыынча түөлбэлэр. Онон кинилэр бэйэлэрин биирдиимэ проекторын били дальше хайыннарарга итинник. От итинник практика халҕанара буолуо. Ол биһиги нэһилиэккэттэн ити ол поддержка федеральнай, ой, республиканскай, улуусный уонна местный бюджеттен үбүлэннилэр. Холобур, ону ити площадкаларын эҥин оҥостоллоругар эҥин диэн тугу эмэ хаҥан оҥостоллоругар диэҥҥэ ити поддержка кыра да буоллар туох буолар, көҕүлээһин буолар дьоҥҥо. Онон итинтибитин хайыннарыахтаахпыт. Онтон общественнай тэрилтэлэрбит ото үлэлииллэр ити курдук кэнники кэмҥэ саастаах дьоммут түмсүүтэ көмүс саас диэн түмсүү халайааччытынан өр сылларга Сидорова Маргарита Федоровна үлэлээн кэллэ. Олус бэккэ бэринэн биир-биэс хаччыта суох үлэлээн кэллэ. Онтон билигин ити сааһырдым, бэйэм туспа дьыалалаахпын диэн быйылгаттан уурайабын диэн тохтуу сылдьар. Ол оннугар оттон кандидатурабыт Иванова Раиса Николаевна диэн эмиэ энергичнай, эмиэ элбэх дьыаланы былааннаах, толкуйдаах үлэһит халкы үчүгэйдик үлэлэтэн бу дьиэҕэ олорор пенсионердары уонна хаастаах дьоннорбутун көҕүлүүрэ буоллар диэн эрэнэбит. Светлана Николаевна сэһэниҥ иһин махтал. Бэйэҕитигэр ситиилэри бар. Күндү көрөөччүлэр биһи билигин Мария Валентиновна Яковлева дьаһалта ведущий специалист бу чугаһаан олоробут. Дьэрэ Мария Валентиновна эн үлэҕинэн тугу көрөҕүнүй бу сайынын бу олохтоох дьаһалта тугу яғни бедикынан Үтүө күнүнэн нэһилиэкпит олохтоохторо. Оттон мин бу олохтоох дьаһалтаҕа билин үксүн социальный вопростарга эмиэ үлэлэһэбин уонна военный учет остуолун ведигнабын. Ону таһынан бу волонтерский штаб салайааччытабын. Уонна бу нэһилиэк депутаттарын эбиэтин секретарэ буолабын. Дьон хүрүн үлэлэрин тинник. Так, бу социальный өттүтүгэр мин социальный контрактка үлэлэһэбин. Баларыҥҥыттан основной документ олоробун. Так, уонна ити күннээҕи биһиги нэһилиэкпит олохтоохторо күн аайы кэлэн эми обращайся гынар олохтоохторбутун төгүмэ күннэтэ принимайдыыбын. Бу сүрүннээн госуслугаҕа улахан көмөнү көрдүүллэр. Кинилэр бу личный кабинеттарыгар били арыттарарга улахан үрүн үлэлэһэбин һэ. Ата бу социальный контракт туһунан кэпсиир буоллахха, былырыын 2022 сылга туох биһиэхэ уопсайа 10 заявка киирбитэ. Онтон хэттэтэ ТЖС-ка бэриллибитэ. Үһэ буоллаҕына, били бэйэ дьарыктаах буолуутугар он ити били нууччалыы эттэххэ индивидуальный предприниматель уонна самозанятый диэнинэн киирбиттэрэ. Так, бу хэттэ заявление ТЖС-ка туохха барбыта. Үс одобрениеҕа барбыта уонна түөрт отказка барбыта. Это вот социальный контрактка биһи заявка хомуйан баран улуустааҕы социальное управлениеҕа киллэрэбит. Кинилэргэ онно улуустааҕы анал хамыыһыйа баар. Кинилэр быһаараллар бу дьоҥҥо аныыбыт дуу, кинилэр манна тиксэллэр дуу, суох диэн һэ. Онно кинилэр бile прожиточный минимум көрөннөр бу киһи төһө дохуоттааҕый, бу дохуоттан таххарын иһин барытын уоттууллар, учуоттууллар. Кэргэнигэр тиийэ, оҕолоро тугу занимайся гыналларый, барытын маннык тыыран көрөн баран аныыллар. Инньэ гынан баларын биһиэхэ үс самозанятай били эдэр ийэлэр баар буолбуттара. Это салон красоты, да, резьба по дереву, сувенирные изделия, он это мини-пекарня аһыллыахтаах Сунтаар нэһилиэгэр. Аны биһиги бу семьяларбыт олохтоохтор үлэлэтиэхтээхтэр. Так, быйылгы социальный контрактпыт кумаахытын хаҥа тутан олоробут. Туоҕун рекомендациятын, методичкатын. Хэп аны буолла быйыл уларыы бөҕө киирбит, но только хаччытын суммата буоллаҕына иһин биир урукку курдук хаалбыт. Дьэрэ, уларыйыылар бутун. Уларыйыыларга этэн буоллахпытына, бу социальный контрагынан личное подсобное хаһаайыстыбаҕа туттуоххутун һээп олоот эһиги били маннык хыл көмө ынаҕы иитэр буоллаххына да культурный маннык сельскохозяйственный маннык продукцияны оҥорор буоллаххына туттуоххутун һээп диэн һээп итиннэ ИП или самозанятый буолуоххутун һээп ото дьоннор билин үксүн самозанятай буолаллар Аха, били налоговайга отчуттарга да судургу, уонна налог да биэрээһинэ эмиэ судургу. Хэп, ону таһынан балааны дьиэ кэргэн, оҕолоох дьиэ кэргэннэргэ диэн туспа көрүллэр, одиноко проживающийдэр диэн бааллар, уонна семья диэн баар. Дьиэ кэргэҥҥэ балааны үс оҕоттон үөһэ көрүллэр, одинокийга буоллаҕына били бэйэтэ оҕото хаалбыт кимиэхэ да оҕото иҥин уохха хайанар хэп. Оны ТЖС тэҥэ били тяжелой жизненной ситуацияҕа түбэспиттэргэ диэн урут били продуктаннаан иһин биэрэллэр этэ продуктаҕа маннык таҥаска хапка продукта диэн этэ. Так, ТЖС-ка буоллаан социальный пакет диэн быйыл араарбыттар. Ол курдук алта көрүҥ баар буолбут. Бу алта көрүҥтэн биһиэхэ биэс көрүҥҥэ эппиэттэһэбит. Алтыс көрүҥҥэ били кочевая семья диэҥҥэ биһиэхэ киирсибэт. Точка опоры диэн баар буолбут, туох забота диэн баар буолбут, социальный навигатор диэн баар буолбут, уонна рука помощи диэн баар буолбут, уонна верный шаг диэн баар. Сөп. Манна буоллааны холобур любой киһиттэн заявление тутабыт биһиги тутан бараммыт улууска ыытабыт. Дьэ кинилэр буоллаҕына улууска көрөллөр, холобур көрөн бараннар бэйэлэрэ көрөллөр. Бу семья, бу киһи туохха бу биэс көрүҥҥэ хэп түбэһиэҕин хэптээҕин. Холобур дьиэтин иһигэр, дьиэ кэргэнигэр инбэлииттэстээх, инбэлиитин баар буоллаҕына кинилэр онно эмиэ арааран биэриэхтээхтэр. Бу манна үчүгэй баайытык эмиэ хоруулга сылдьыллаабын баһаалыста биһиттэн кэлэн ыйыталаһаарыҥ бу быйылга үчүгэй диэн буоллаҕына ВПМ-тан көрөллөр. ППМ диэн прожиточный минимум урут таһынан барда даҕаны отказ кэлэн хаалар этэ. Быйыл буоллаҕына буолбат буолбут. БПМ-тан били төһө ыраһыалайынан манна көрөллөр. 0,5-тэн балтарааҕа дылы диэбит курдук. Бэйэлэрэ ааҕан хуоттаан били оҕо аайы хастаах киһи маннык туох аайы туспа ааҕан биэрэллэр үһү. Уонна мантыка биир ыйтан алта ыйга дылы диэн сроктаах, уонна ити биир сылга дылы диэн эмиэ бар. Так, ИПГ туран бараммыт эбэһээт самозанятай буоллахпытына эбэһээт налогка налоговайга турабыт. Онон эбэһээт налоговайга отчет ыйын барар холобур үһү. Бу холобур быйыл эмиэ үчүгэй диэн бу инбэлиит дьиэ кэргэҥҥэ инбэлиит баарыгар диэн бу көрөөһүн харайааһын ыйын диэн еще баай киирбит. Уонна буолла быйыл эбэһээт таҥаска хапка буолбакка, аска-үөлгэ буолбакка, билигин миэбэл бытовой мин туох-хайын ылааһыҥҥа диэн эмиэ кэлбит. Аны ким хайдах били заявление биэрбитинэн биһиги ону ыыттахпытына наардаан биэриэхтэрэ. Эп уонна быйыл ити оҕо пособиета олору ыйыы киирдэ. Бу тохсунньу бастакы ыйыттан оҕо пособиета барыта единый буолла. Это бары көрөн, билэн, истэн олоробут. Аны мин заявкаҕытын через личный кабинет биэрэҕит. Это били кыайан биэрбэттэргэ биһи көмөлөһөбүт. Но били билиҥҥи олоххо киһи бары телефон туттаар да, инньэ гынан били бэйэҕит эмиэ хатыыһатыахтааххыт, тем более эдэрдэр. Оны бэйэ ымпыт сытаххат, бу, бу кэлэр неделя четвергэр эмиэ тахсыаҕа. Ымпыт сыкыргыттара буоллар төһө киһи кэлбитинэн икки чааска дылы принимаем дииллэр. Биһи хотор бараннар. Так, оннотон байыаннай остуолум өттүтүнэн буоллаҕына, бары билэрбит курдук биһи нэһилиэктэн алта уол сылдьар мобилизацияҕа күннэтэ сибээстэһэбит. Дьиэ кэргэттэригэр араас өҥө бары үлэ ааста. Бу сүүрбэккэ сыл түмүгүнэн бу бу 25 сылга киирэн бараммыт эмиэ көмөбүтүн хаҕалыыбыт, онон обращайся гыннахтарына биһи толоробут, онно аты бу нэһилиэкпит тэрилтэлэригэр эмиэ улахан махталбын тириэрдэбин. Биһи ыҥырыыбытын ыҥыраннар улахан көмөнү оҥордулар, бары акциянан, бары тимуровскай үлэннэн полный үлэ ыытыллан, 22 сылынан биһиги волонтерский наследиенинэн ити ыччат отделын итоговай били сылы түмүктүүр тэрээһинигэр волонтерский наследие буолбут. Онон махталбын тириэрдэбин олохтоохторго, хас биирдии олохтоохторбутугар, нэһилиэкпит тэрилтэлэригэр. Хэт отон Мария Валентиновна эн тон үлэлээтиҥ добучча хаба быраан куртаххына биир дьоммут ити этиллэр социальнай тохтарынан туһаналлар да илиити туһамматтуу социальнайдарынан туһаналлар аһар туһаналлар Оны те от трех до семи, те от семи до 18 диэн пособияларга те кистэлэҥ буотах үлэлээбэт колорааччыларга наһаа үрдүк пособиялар бердилэр һэ ол пособиялары урут көрөллөр этэ билигин көрбөт буолаллар холобур ити билигин хаҥа пособияҕа урукку улахан пособияларын көрбөт буолаллар биһиэн да тунха социальный харысхал өттүнэн аһара туһанабыт эдэр да дьон буоллун да биһи көмөнү аһара оҥоробут бу инбэлииттэрбитигэр даҕаны холобур материальнай өҥө эмиэ оҥоһуллар Ити били хаҥа дьыл иннигэр улуус били управлениетын халаалары бары такан олорбуттара, оны биһилгэйлер олох илдьибатахпыт, кэлэн ыйыталаспатахпыт, туоласпатахпыт, онно ол били социальный өттүнэн туохха обращение о аҕа аҕыйах диэн эппиттэрин иһин итимин ыйтам. Урут квоталаах этэ нэһилиэктэринэн. Онтон билигин уже квота таһуох буолла быйылгыттан. Билигин холобура Хунтарга киирбэккэ иһэ кэлэллэр. Биһиэхэ биэрэллэр. Биһи сразу маннык туох необходимый документ толоруммут управление ыытабыт. Аны буоллаана быйылгыбыт буоллаана квоталаммыт ити хаҥа үлэлэһэ олорор буоламмыт билин ол квота диэн буоллаана улуус үрдүнэн уопсай буолла һэ урут нэһилиэктэргэ эһиэхэ бачча бачча диэн биэрэллэр этэ ону урут били дьоннор обращение ыҥырталааммыт заявка хомуйа этибит ону били Дьэ олохтоохторбут биэрбэккэлэриҥин маннык квотабытын хаппат этибит. Но дьэ хыл онтон хыл түмүгээр эҥин дьэ били хор-хорохтор уһуктан кэлэннэр көмөннөн хайааннар ылааччылар. Вот это ааспыт социальный өттүнэн, соцконтракт өттүнэн олох туһаммаккыт диэбиттэрэ мин хөп түспэппин. Холобура, нэһилиэкпит олохтоохторугар обращайся гыммыттарга биһи бараларыгар документын хомуйан киллэрбиппит. Так, ол курдук быйыл улууска буоллаҕына ИП-га 25, ЛПХ-ҕа 15 квота кэлбит. ЛПХ-ҕа буоллаҕына бу манна Били дьиэ кэргэн уонна соҕотох киһиэхэ диэн арахсар. ЛПХ-ҕа диэн этин били хаһаайыстыба өттүтүнэн. Онно 15-тэн 12-те дьиэ кэргэҥҥэ уонна үһэ одинокой диэҥҥэ кэлбит үһү. Онно поиск работы диэн баар. Поиск били үлэ көрдүөн баҕалаахтарга эҥин. Онно эмиэ кэлин обращайся гыннахтар. Бу социальный контракт была федеральный уонна республиканский бюджеттан тыырыллан кэлэр. Федеральный бюджет хаччыта быйыл уларыйбатах. Холобур, били ИП-нан уонна самозанятыйынан хайыыр буоллаххытына били туох бизнес-план оҥостуоххутун наада дии. Холобур, аны холобур кэргэн икки кэргэн кэргэнниилэр дии, аны биир кэргэнэ ИП буоллаҕына заявка биэрэр киһи ИП буолбатах буоллаҕына эмиэ ылан иһэр. Холобур. Мария Валентиновна, кэпсээниҥ иһин махтал, оттон иһин кыһалҕалаах проблемалаах дьоннорутан кэлэн үбэлэһиҥ, хайымланньылаһыҥ, көмө баар буолар, баар. Махтал. Билигин биһиги тыа хаһаайыстыбатын исписэлииһигэр Матрена Кузьминична Самойлова кытта кэпсэтэ олоробут. Дьэрэ Матрена Кузьминична усайынан хаба быраҕан бу Элгээйи нэһилиэгэр ылгыбыт сүөһүбүт ахсаана аҕыйыыр дуу, эбиллэр дуу? Быйыл биһиэхэ аҕыйыыр туруктаах турар. Ыан ынах ахсаана үс ыал эһэр былааннаах. Былааннаахтар да. То кинилэр ол биричиинтэ туох быһыылааҕай? Оттуур хиби туох диэн дуу, хаардыбыт, кыайан көрбөппүт дииллэр, эдэрдэр көрбөппүт дииллэр диэн туох диэн Сааһыран кыаммат буоллубут диэн эһэллэр. Орохторбут. Орохторбут оҕолорбут улааттылар, бээлэр иниттинэр буоллуннар диэн. Онтон һылгы өттүгэр? Һылгы өттүгэр көҕүрээбэт. Көҕүрээбэтэ. Хата үчүгэй. Оттон бу һылга үктэнэн баран дьэ бу тыа хаһаайыстыбатыгар туох эбии субсидиялар көрүллүүллэр баалларый? Уонна бу эн үһүөһү иитэр дьону кытта хайдах сибээстээххиний билэллэр нуучалай курсе да барытын? В курсе барытын туох ватсапка группалаах группалаахпыт уонна телефонунан звонна талаан хас биирдиилэригэр этэбин Манна субсидия вот кээмэйэ былырыын 35 тыһыынча буоллаҕына ыанарынахха ити ЛПХ-ҕа быйыл 37 тыһыынча буолла. Билиҥҥи туругунан 85 төбөҕө 19 сылтан заявка киирэн олорор. Ол 37 тыһыынчабытыгар. Ити оччоҕуна буоллаҕына билин уларыйда да суох тыһыынчаны ылан баран үүт туттарар да суох 37 тыһыынчаны ылан баран үүт туттарбат. Ол үүт туттарааччыларбыт ИП-лар кинилэр буоллаҕынан аҥаардас үүтү үүт эрэ туттараллар. Ол эрээри ИП-тан быйылгы туругунан үс ыал ылпахааҕа көстө тэбэннэн бараары. Ол отут просто дикеттэхэ отут тыһыынчаны быһалаары. Быһалаары. Онтон э туох тиһаныгыты хайа ордук быһалаай? Мин ханыахпар 37 тыһыынчата ордук буолуо. Тэбэҥнэн бараллара. Ол бэйэн били үүккүн бэйэн туттаҕым. Ылан баран дии. Онно та кэлин туох эмит уларыйыы бар да туох эмит тугу этиэххин баарааный? Кэлин туохтулларыйыы барытын ол уларыйыы кэллэ даҕаны арааса биллэр олорор. Вот эти эбии аһылык эҥин Эбии аһылыктарбытын билигин Мэҥэ Хаҥаластан Мэҥэ Хаҥаластары кытта үлэлэһэ олоробут. Онтукабыт таҥа дьыл иннигэр 143 куула турба кэлбит буоллаҕына, билигин хаҥа дьыл кэнниттэн 40 отурба куул заявка киирэн турар ини. Төрдөн диэн аҕыйах эбит Онто хаҥа дьыл иннигэр ылбыттар. Ону били качествотын көрөннөр өссө эбии хакастыыллар. Оттон бу халаан ылыйыыта били хибиинньэ, куурусса курдук били түргэнник туохтуур туох кэлиэ да? Олор былаанныыллар. Кэлиэ Улууска? Улууска былаанныыллар. Дьэ, түмүккэ туох диэҥ Камераны көрөннүн Элгээйи олохтоохтор сүөһү иитээччилэргэр Тыа хаһаайыстыбатын хайдарын туһугар биир тэҥник, биир ханаанынан үлэлэһиэххэ. Дьэ, Матрена Кузьминична, эмиэ это информация иһин махтал. Так, где-то билигин олохтоох дьаһалта экономиягар Афанасий Егорович Ивановка киирэн олоробут. Дьэ, Афанасий Егорович, здорово. Здорово, здорово, Николай. Дьэ, бастакы мин ыйыттан ыйытыахпын баҕарарым диэн бу нэһилиэнньэҕэ ыытыллар үлэҕэ ППМИ боппуруоһун. Быйыл туохха киирсэммит үбэ харчыта хайдах буолла? Туо тиксэн эрэбит ППМИ диэн олохтоох инициативаны көҕүлээһин көҕүлээн республика хаччы биэрэр онно утары биир софинансированиелаах буолуохтаах. Биһиги тыһыынча сылтан сылын аайы кыттабыт хотторбокко кытта ситиһиилээхтик кыттабыт диэххэ сөп. Быйылгы ППМИ-быт диэн спортзалбыт спортивное оборудованиенан хааччылааһына диэн. Онтон ол курдук тренажердар ыллыахтара, беговой дорожка. Төһө хаччыга? Быйыл государственный бюджет субсидиятын суммата үрдээбитэ 2 миллион буолбута. Онно ол 2 миллион ыларга эмиэ туохтаах ирдэбиллээх обязательные условия биһиги бэйэбит бюджеппытыттан он нэһилиэнньэ кыттыгастаах буолуохтаах диэн. Ол нэһилиэнньэ хаччынан да кыттыһар, онно үлэтигэр даҕаны көмөлөһөн кыттыһар диэн. Һэп, ото ол нэһилиэнньэтин буоллаҕына хас тыһыынча буолуохтаай, хомуйуохтаахтый? Нэһилиэнньэттэн быйыл хомуйуохтаахпыт 160 тыһыынча буолар. Уонна бэйэбит бюджеппытыттан Элгээйи нэһилиэгин бюджетта 300 тыһыынча көрүллэр. Уопсай туох по проект 2 миллион 460 тыһыынчаҕа оршуттан. Онтон бу нэһилиэк бюджетыттан ол софинансировать хаччыны депутаттар көрдүлэр. Көрөн, бу бастакы же бюджет ылыныытыгар көрбүттэрэ. Ото дьэ бу нэһилиэкпит сайдыытыгар ити ПБМИ хайдах курдук хаҥа туохтары киллэрбитин би көрө билэ сылдьабыт тутата оҕо площадката ити Баһаарны чаастааны хаҥа зданиета ПБМИна тутулуута. Онон оттон эмиэ халгыы үлэлэһиэ хайын хаччы кыттыһыа хайын диэн ыҥырабыт. Так, онтон туран дьэ бу баһылык эппитэ бу социальнай программалар кэнники сылга ылыллан кэлбит программалар эмиэ халгыы үлэлиэхтэрэ диэн онно эмиэ конкретно быһаарар биэрэр. Биһ сүүрбэ биир сыллаахтан бэйэбит нэһилиэкпит программалар диэн бааллар. Ол курдук хотон туттуутугар көмөлөһүү уонна ити дьиэҕэ благоустройство киллэрэргэ чааһын көмөлөһүү уонна аан бастаан забор 50 на 50 диэн баар этэ. Били бүөһөн бырыһыан профилиһин биһи биэрэбит, бүөһөн бырыһыанын бэйэтэ көрүнэр. Билин былырыын оннук курдук просто Дьокуускайтан за цен, по ценам Якутска стройматериал диэн ылбыппыт былырыын. Биһи ол аата келлер ол профлиз туоҕун транспортный расходтарын төлөөн биһи бюджет. Онтон кылгастык эттэххэ ити хотон тутуутугар көмө диэммит киһи хотонун тутан баран биһиэхэ отчуоттаатаҕына бу бачча расходурдум диэн биһи расходун биэһон тыһыынча дылы возмещает. Онтон ити благоустройство көмөлөһөөһүҥҥэ диэн биһиги киһиэхэ водонагреватель, унитаз, раковина, насос уонна фильтрин ылан биэрэр. Ылан биэрэр. Онтон холобур маннык ол таларгытыгар туох критерийдээххитий? Отон Холобура бастакы сүүрбэ киһи кэллэҕинэ эһи уону биэрэбит диэтэххитинэ Аха, уон биэрэбит. Онтон бастакы преимуществолаах. бастакы условие это аан бастаан туохтар доруобуйаларын ити хааччахтаахтар буолаллар. Инники очерк инники диэбиппит. Онтон иккис очерк ветераннарбыт, ветеран труда, ветеран тыла диэн буолаллар. Онтон дьэ оннук түһэн иһэр. Ол кэтта одиноко проживающийдар ол бүтэһигэ били тэҥнэһэн хаалар буоллаҕына уже били доходтарынан көрүөххэ наада. Отон ити хотон туттар киһи кэлэн оччотугар оччоҕуна кини ороскуоттарын счетунан, чегинэн мунньуһа диэхтээх. Аха, ороскуоттарын чегинэн. Это барыта документально баар буолуохтаах. Атыыласпыт матырыйаала. Ол дьонтон атыылас киһиттэ ылбытта буоллаҕына уже киһилиин договор купли-продажалаах буолуохтаах, распискалаах буолуохтаах. Документально барыта көрдөрүөхтээх ороскуот. Вот это мин эйиттэн истиэхпин баҕарбыппын иһиттим, мен нэһилиэк олохтоохтору туох диэн этиҥ этэй түмүккэр? Түмүкпэр этиэм этэ, дьоллоох буолуҥ, здоровый буолуҥ диэхпин баҕарабын. Дьэ, махтал. Аркадий Геннадьевич үтүөкүнүнэн Үтүөкүнүнэн? Аха. Дьэ, бастаан быһаарсыахха. Эн землеустроитель диэн урукку өйдөбүлбүтүнэн, онтон дьиҥинэн билиҥҥи дуоһунаҥ буолан инженер комитета имущественных отношений. Оннук буолар. Аха. Ол аата буолан эн дьаһалта үлэһитэҕин дуу или улуус КИО-тун үлэһитэҕин? Ото улуус КИО-туттан туох наймынан диэбит курдук үлэлииһитэн анна администрация үлэлиир олоро. Хамнаскын ыратала. Аха, хамнаспын ыраттан олорон диэбит курдук. Дьэ, чону үлэбитигэр киириэххэ, дьэ, бастатан туран, эн былаана чоно хиири нэһилиэк хиирин уотун, бу тутууларын бидикнама усыйдан би. Отон билигин уларыйытах кыбыта, уларыйытаххан разрешение на строительство диэн уруккута билиҥҥинде уведомление о планируемом строительстве, планируемом сносе диэн улуус архитектора биэрэр буолбута. Ага. Строительство киириэхпит, аамастаан хирбит опытын кэсэтиэх. Да, дьэ, тө хирдээхпит уоттаахпыт дьоммут арендаларын төлүүллэр дуу, уонна маннык хир бас билээн уларыйар дуу, туох дуу, туох маннык кэлиҥҥи уларыйыылар баалларый, уосайынан хаба быраан Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторун кэпсээн. Элгээйи нэһилиэгэр иккитинчи хүрбүк кылга аренда төлөбүр олох үчүгэй. А так бу аренда договордара диэннэрэ эти быстахха тут аҕыйах кэмҥэ диэн буолан биир сылга үс сылга ылыллыбыт буоланнар ол сроктара бүтэн эрэр. Онон кэлэн уһатыаххытын наада. Эн бу хир арендата диэҥин оттур хирэттиҥинэ? Бартыгар тэлгэһэ даҕаны уһайба даҕаны ол уһахтар наадалар. Ол налог бу ханна барай? Холобура почта төлүүбүн диэн. Почта төлөххүт нэп, Сбербанк онлайнын төлөххүт нэп, ол улууска знатыр баран түһэр. Улуус улуус сирэ ол иһин сир барыта улууска бэриллибитэ 2019 сыллаахха ол иһин барыта туох аренда төлбөрө барыта онно баран түһэр. Онтон ол хачыны эргийэн кэлэн биһиэхэ туһалыыр дуу уолту? Отон и нараас ити программаларынан хайыыллар, туһаналлар диэххэ дуу. Дьэ. Онтон туран буолаана дьэ бу тутуубутугар киириэххэ дьэ. Отон мин кэлиҥҥи истиэппинэн урут тутуу разрешение на строительство главный архитектор гунтарга киирилэр диэн этэ. Онтон тохтоото манна биһиги бэйэбит көҥүл биэрэбит диэн курдук истибитим диэ. Чаһыы өйдүүннэ. Аха, сыһы өйдүүнүм. Улуус тугар берилибитэ ол ырааттан ми. Иккитинчи хүб. Оччолор ибата. Оҕолор ибатах улуус архитектора биэрэр билигин. Хэ. Оччоона билиҥҥи дьиэ туох барыта докуменнаах буолуохтаах. Оннук. Онтон оҕолор хатаммат. Туох да хатаммат. Ол иһин буоллаҕына эн дьиэ туттар буоллаххына сразу докумуоҥҥа таһаалыахтааххын. Бастаан туран. Дьэ, бастаан хайдаххын Бастаан аан бастакытынан хиргин ылыахтааххын. Арендаҕа дуу, собственностька Ханна барар ол хирин көрдүү. Ол хирин миэхэ кэлэн хөрүөр заявлениетын. Аха, ол хирин ылар, ол кэнниттэн хирин документын баран бээтин аатыр сылдьар буоллаҕына, ол туоһулуур документын ылар уонна дьиэтин проегын ылан Унтаарга архитекторга киирэн маннык дьиэни туттабын диэн ыйар көрдөрөр уведомление ылар. Ол ылбытын кэнниттэн кадастровый инженер диэннэргэ барар, частный дьоннор олор. Онно тиийэн ол дьиэтин документын оҥотторон уже дьиэтин собственностька ылар. Отон МФЦ-га барар ол документын ылбытынан, туппутунан. Оны кини аатыр собственность буолар. Онтон Дьиэтин тутунна. Тутунна. Онтон Ол кэнниттэн үс сыл буолан баран кэлэн заявление хуруйан эппин. Бу бу хиргэ арендаҕа сылдьар сирбэр мин собственность про объект бар диэн ол на основании этого хирин собственность ылан выкуптаан ылар. Атыылаһан ылар. Онтон дьиэтин регистрациялатара дии. Ото ол кадастр инженердэр оҥорбут документарын тутан ол МФЦ-га тиэн туттаран собственностька биэрэллэр онно. Дьэ дьиэ тутуннум, уһаайбалаахпын олорон. Аны туран гараж наада, хотон туттабын. Онно эмиэ көҥүл ылабын да? Оттон туохха сыаллаах туттаргынан диэн. Чааһынайгар буоллаҕына, там не обязательно диэн туохтаах чэ. Аһара оннук ирдэнэр буолбатах эрээри баара үчүгэй холобура туох хара программа кыттар буоллаххына, онтукан отчуоттуоххун наада буоллаҕына, ол уотун тугун туспа холботторор буоллаххына диэн онно докумена наада. А так, онтугутар суох буоллаача ол гараж, ол туалет, душ, баанньык ол хайыаххын эпти. Частных целях. Отокунан баран эн тоҕо тустуунан уоттаах буолахын буолар буолахын диэн биир кадастровай участокка икки Холобура, чааһынайна буолбакка улахан ити гараж курдук арендалаанин туттар буоллахтарына диэн тэбин. Для коммерческих целей диэби курдук. Чоҕуна чоҕуна буоллаана кэлин оччо туох да уларыйыы киирбэтэ. Туох барды туохха нэһилиэк олохтоохторо туох диэн биллэриэххин этиэххин Бу бүтэһик кэмҥэ чэ бу декабрьга баттанна. Аха уонна многодетный земельный участок. Многодетный семьяга земельный участок бус көреллер диэн. Ол онно ол оннугар 200 тыһыынча хаччыны ылыахтарын эптин. Ол хаччыта Уу хачча буолбатах, ипотекаҕа ити материнский капитал курдук ипотеканы хабаргар, дьиэ туттаргар эбэтэр на улучшение жилищных условий диэн буолар. Оннук ыллаххын хэп диэн буолла. Ол ата бу билиҥҥи туругунан бу февральтан биллиэ диэбиттэрэ. Февраль ый хааланыытыгар ол порядога биллэн хайдах түҥэтиллэрэ быһаарыллыаҕа. Ата хаччытын билиҥҥи туругунан туохтар социальный биэрэллэр диэн буолан турар. Ото бу нэһилиэкпит иһигэр киһи дьиэ туттар сирэ бар да уһаайба ханна биэриэххин сөбүй олох бил хаҥа киһи кэлэн дьэ уһаайба көрдүүр Бу туох диэн үлэ бара турар? Үлэ баран уже түмүгэр кэлиннэрэр. Финальный стадията Росреестрга регистрация сатар диэххэ дуу. Олон оннон хибээстээн нэһилиэк хирин хаалааһын диэн. Онон быйыл 900-тэн тахха земельный участок баар эбит. Биһи кадастровый кварталбытыгар. Ону ол урукку хирдэр, ол баар хуох хирдэр көтүллэн албытыйын объектарын туохтар барыта киирэ Ону сааһылааммыт хир таххыбыттыгар диэн курдук бу билигин агрокварталга, как всегда эти Бордонскайга, эти предлагайдаабыттарын курдук, Оны өссө дьуоҕалаахха диэн хиттукутиэхпитин диэн былааннаан сылдьыбыт үрдүн сылга. Тоҕо диэтэр бу многодетный участоктар многодетный семья участокларыгар очераппыт наһаа элбээтэ. Төрдөн үс киһи буолла билиҥҥи туругунан. Аха, ону өссө элбээн иһэр. Ону ол дьигинэ эмиэ биир өттүнэн туох куһаҕан показатель диэххэ тоҕо диэтэр хир түҥэппэккит диэн буолан таххар. Ону Туоҕум буоллаҕына, хири предлагайдаатахпытына дьоннор заявление суруйуохтаахтар. Биһи ылабыт эбэтэр ылбаппыт диэн. Ол ылбаппыт диэни үстэ суруйдулар даҕаны хире даҕаны ол хаччыта да суох хаалан хаалаллар. Ол иһин ол пока туга тиллибэккэ турар диэххэ дуу. Инфраструктуратын хайыннара сатыыбыт ол өттүтүгэр. Ол иһин бастаан ол предлагайдыах иннигэр. Холобур, аны туран дьэ бу нэһилиэк олохтоохторугар улахан тутууларбытын дьэ ханна былаанныйытый? Олор балыыһабытын, ити баҕарар детсадпытын, уопсай дьиэлэри дьиэни баҕарабыт эҥин дьэрэ итиннэри ханна былааннаачаҕыт? Ханна Киргэ диэн Киргэ, аха, учаастакка именно. Бу переселение балыыһа киэнэ буолла урукку балыыһа сиригэр Харальгааҥҥа, өрүс үрдүгэр, Октябрьская 16 диэн аадырыска. Туохпут детсад буоллаана той даҕалааһын кэннигэр буолар балыыһа уонна урукку той даҕалаас ыккардытыгар ити аһаҕас сиргэ. Аха, онтон переселение дьиэтэ буоллаҕына ити кэнчээри детсад утары аһаҕас сиргэ тутуллуохтаах. Аха, өссө ону таһынан музей сирэ баар, хаҥа музей диэн. Ол хаҥа смета оҥоһуллан туоҕа техзадание оҥоһуллан ол разработка сылдьар диэххэ Ол эти урукку интернат территориятыгар буолар, эти оскуола территориятыгар. Эти билиҥҥи музей кэннигэр Орто оскуола Орто оскуола территория. территориятыгар. Аха, уонна спортзал ол эмиэ туга экспертизатын ааһытар, только финансирование иннен турар. Ол спортзал ханна былаан? Ол спортзал же вместе те территориятар кэннинэн көтүрэн баран диэн былааннанар. Сөбөт, отон мин эйигиттэн истиэхпин баҕарарбын иһиттим, уонна өссө эн туу этиэххин баҕарааны түмүккэ. Туох Дальневосточный гектар диэнинэн ылааһын элбээтэ. Аха, онно биир чэпчэтии тахкута диэн буоллаҕына. Үс сылынан декларация туттарыллыбат буолла. Ол үчүгэй, хаду жааһына дьоннорго оны туттарга ыарахатталар этилэр. Атын төһө киһи ылла Элгээйиттэн? Билиҥҥи туругунан 10 киһи ыла сылдьар. Ото уонча, уоҥҥа маала тиийбэт. Холобура, ханна основном биэртэлээтит? Оттон основном эти хайылла киддэригэр хайыллар. Хайыллыктарын восстанови гынааһынна. Ол оннук диэн ылаһатыллар. То этэр нэһилиэк таһыгар биһиги чааһынай пользование биэрэ кото ото туох ЛПХ-га введение ЛПХ тэлгэһэ курдук. Ол отугар диэн ити нэһилиэк таһыгар ылаһатыллар. Биир интэриэһинэй боппуруоһу көтүтэҥэ сөппүт дальневосточный гектары. Ага. Отугу сайынан хири кэлии дьоннор ылыахтара диэн куттаммыппыт. Онтон били молодя баһаалыста хирдэ ыл Тэйчи да буоллун, оттон бэйэҥ бас билигэр 5 сыл буолан баран өссө туох көрүллэрий? 5 сыл буолан эн 5 сылы быһа олдон несущный гектарга босхо туттаан олох безвозмездно. Ол кэнниттэн эн талаган, онно заявление талаган диэбит. Онно төрдөн 9 сыл арендаға или собственность диэн. Өссө собственность ылаҥ Лыаккын хэп диэн. Ол атонна эбэһээт туора тутуулаах буолуохтааххын дуу или олоробун диир Отон даача кынабын диир курдук туох сылынан ылбыккын толоруохтааххын. Ол 5 сылынан ол туттубуккун ну хуох дуу ол оттооһуҥҥа диэн ылбыт буолуох оттообуккун дуу дэлгэһэ диэн буол дьиэ туттубуккун дуу хуох дуу ынаҕынан диэн буолуо былааннаабыккын былааннаабыккын көрдөрүөхтээххин бу оттуу сылдьабын оҕуруот аһын олордо сылдьабын даача туттан олоробун диэн Былаан былааннаабыккын көрдөрүөхтээхтин Онтон ол чааһынай ылан бараммын налог төлүүрмү? Налог төлүүр буолаа. Налогпут төһө ыарахан буолар буолуой? Отон киһи кыайан төлүүр налога буолар. Туох бу холобура ол эмиэ туохтан сыһыаннаах бу? Ханнык разрешение ылбыт оттуур дуу, туох дуу, так холобура эн дьиэҥ таһыгар тэлгэһэни налог төлүүр дьаан ди. Ол ол курдук буолар. Ол тэлгэһэнэн ылбыт буоллаххына. Чэ, түмүккэ. Идда ылыҥ, идда кэлэн көрдөҥ, Самое главное, бу 518 день законнан олоҕуран ранее объекттары восстановить гына или хоох гынахан, или восстановить гынахан, ону бу туох ыллардылы Ой, регистрация баар буолуоҕар дылы ылбыт дьоннор баалар 94, 95 сыллаахха урукку тэлгэһэлэрин, онон буоллаана бу курдук араҕас свидетельствоннан эбэтэр аренданан олорбуттар. Аха, ол манна свидетельстволаах дьоннор игин кэлэн хиргитин остановигынаххытын хэп диэн. Эбэтэр ол кэлэн бэрэбиэркэлэтэн баар дуу, суох дуу диэн биллэриэххитин наада бэйэҕитин диэн. Дьэ бу ити күүскэ үлэ бара турар итиннэ. Кэннэтиэхпин баарабын. Дьэ, Аркадий Геннадьевич, Геннадьевич наһаа элбэх информацияны биэрдиҥ диэн дьоннор олох маны үчүгдүк внимательно истэҥҥит, көрөҥҥүт тутан туһаныҥ. Ирдалыҥ, дальневосточная гитара туһаныҥ диэн ыҥырар. Ардаҥара хыдьаайа, харыал кыыма кыспыта, Һырдык үөрүм чаҕыла, хандарыйа тыкпыта. Эдэр хаспыт биһигэ, элгээйибит иригэр, Эмиэ кэллим айаннаан, эйигин ахтан ханаан. Элгээйибин дойдубун, туоххаһыйа суохтубун, тоҕоннук буоларым, тобулбаппын букатын. Элгээйибин дойдубун, туоххаһыйа суохтубун, тоҕоннук буоларым, тобулбаппын букатын. Ханнаҕыный аналын, Харыанахай тапталым Эдэр хааһым кэрэтэ Харыанахай доҕорум Кэлимиэхэ сэгэриэм Ыллыр туойар күөрэгэй Туойдаҕалас дэлэгэй Кэлий манна күөрэгэй Элгээйибин дойдубун Туоххаһыйар суохтуубун Тоҕоннук буоларын Тобулбаппын букатын Элгээйибин дойдубун Туоххаһыйар суохтуубун Тоҕо оннук буоларын Тобулбаппын букатын. Элгээйибин дойдубун, туоххаһыйар суохтуубун, тоҕоннук буоларын тобулбаппын букатын. Элгээйибин дойдубун, туоххаһыйар суохтуубун, тоҕо оннук буоларын тобулбаппын.